واجه جاء رمضان كيس قف أرقمت جاء كل ألم كيسا نبي محمد نور آمي شيرقو والبران قهي هركي كيف إياها أرقتو واجهن كيسا تجاء رمضان كيسا أرقمت تقفان فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم جاء رمضان كيسا هل كان تكتو جراجدا تجيئكم تقوتك الطويتو نمني هل كان سنكيسا هم الكاهن ربي اسم الكيسن إني نما سلب إناتي نما هونغوتي نما كوفا داجدا تكجد لما فان وينادي مناد رمضان كيسا كوفا نما للبو تجرى يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر يا نما خيري هجت جدت أني خيري دلق جدت نما قمتشي سجدت جيني رمضان أفي أسقر قلي يرو خيريتي صلاتي يا نما همتو دليدو إيسي جدا جاء رمضان كيس صدفان ولله عتقاء من النار في كل ليلة جاء رمضان قياس الدم كان حلقا مريو نما ربي جهنم الرئيس بيتو تجرى إبلو اللي ورى جنتات إبلو اللي ورى جنتات حلقا مرة جاء رمضان كيس سبحان الله أفرفان جاء رمضان كيس ونتو جلق أبا رمضان جلق أبو الرا صفدت الشياطين وان شيطان جد أمي متجبيجي شيطانا في جني كده تقول ربي شنفان تفتح أبواب الجنة بل جنتها سديتني بنمت أبوليسكي أبوليتتي جهفاتهم بيتك وتغلق فيه أبواب جهنم بل جهنم هنت فمتيجي لنبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه واجهن كنج رمضان كيس قفتاتي واني شيطان هدموف واني بل جنتها بنمتي جهنم شفمتوف واني ربي بيسي سباسي نمني خيري دلقت أسقر قلي كهمتو دليد الآبي واني جدنيف واني جهنم الراحل كان قوتون ما بتنيف ماليف أكا أنا في سي خيري تجبان نوفي بك دوران أولتو أمس أجتم أولاجر تنان لايف مدوران لالتو لالتجنان فيديو مغرغرا كتاب آفيوان غرغرا أما اللي هردف تجنانين خيري رمضانا كي سنجرتو كار رمضانا أسديبي تبت إلى الله إلى ما أمرني به ظاهرا وباطنا مما نهاني عنه ظاهرا وباطنا أو كما قال رحمه الله أني خيسا في قباخيان قروار ربنا أجيجت رفه خيسا في قباخيان والربين إرانا دوركمه أفان مروموتين وأكنا نوججا توبا ولك أبتات يكمجي خيسا في قباخيان قروار ربنا أجيجت رفه خيسا في قباخيان والربين إرانا دوركمه خناتو توبا جاماجي توبا خنا أكم توبتا هنگا مترخي فقاتو قبا جنان توبا أكا نبي آدم توبته نبي آدم الرا توبا ربين مخطوكيت إيغا مخطوك بودا مخطوكو بودر إيغا توبا ديبي فتاب عليه وهدى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى إيغنا ربين سا إسا مرتايتي توبا إسا رديبئي إسا قچلچه أكن يجون توبانين أن توبدو توبا آدم غافة هن توبتيني دورا صدركا هن قمني هارواتي أركتيسن توبا سنين توبدا أكي جتو توبا غافان أدون دلي هن دلگين صدركا ديدم ريون جراده توبا صدومي في أفرطم شانتمي نگيس يجو توبا صدركاتي دلي دلگون سبب مربي دياتو أكوان تاتي أكسو مماس توبا كأنيوتين توبا دفتيما جبينيا سابقون بالخيرات ورّه غاري دلگودان هند دور دبره صدركاتو كفا سنين قبدا جتا توبا كم توبا تينان توبا غافان دلي دلگو دوغنگورا خياتين دورا توبا سومنا دورا sadarkaan anjirurraa sadarkaa tokkoffaa
soomana keessa kan dhaquufin toobadhaa jetta. Hadiisa keessa nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallama lallahu afrahu bitawbati abdihi hiina yatuubu ilayhi. Wallaahi rabbiitu irra gammadaadha toobaa gabricha isaatiin wayita gabrichi isaa gara rabbii isaa deebi'u je'e jaan. Wayita gabrichi gara rabbii deebi'u rabbiitu irra gammada. Tokkoo keessanirra haa yaabbiin isa duraa badde alayhaa xa'aamuhu wa sharaabuhu yaabbii isaa sanirra nyaataa dhugaatiin isaa hajiru je'e jaan. Booda isa duraa baddee akkuma baddeeni dhufee irraa garaa muratee isaa taa'u jiru yaabbii isaa ta isa gubbaa jirtu arke jaan. Hay achumaan rifatee gammadee qabatee akkiyye Allahumma anta abdii wa ana rabbuka yaa rabbii kiyya ati gabricha kiyya arrabbii keetiyye jan. Gam akhtaa min shiddatil farh gammachuu keessa dogongoree amma kam jetta toobaa nama garasaa toobate rabbiin ni jaalata. Jaalala akka nama yaabbiin isaa meeshaadhaan duraa sinqiidhaan duraa baddee gammachuu keessa gizee meeshaa arkate ifirraanfatee akkiyye yaa rabbi ati gabricha kiyya arrabbii keetiyye. Toobaa akka itti rabbiin gabricha isaarraa ni gammada juusan jaalala rabbiin gabricha isaarraa ni jaalata juusan jaalala akkasii barbaadan toobadha jaa. Jaalala namtichi jaalala keessa dogongore san ka rabbiin gabricha irraa akkasi jaalatan jenne jaalala akkasii barbaada. Silaa takkittuma tan harkate soomana dura akka toobatu qaba. Itti aansee toobaa akka nabi Yunus toobatu qaba. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun isa ergine gara 100,000 bal yaziiduun sanirra ka'idaan jee. Dur ganda tokkotti ergameet toobaa booda aanatti ergame kan jechuu. Toobaa sadarkaa tiyya durii ol na idaatu sadarkaa tiyya gara duraatti ooftu toobaa akkasiitiin toobadhaa jechuudha qaba jaan. Akkasuma eega toobaa akkasitti toobatee booda mitirri isaa fageenyi hangan takka eega tahee booda gabroota rabbi soomana keessa waa afuriin irraanfatina. Waa afran tokko kadura niyyatuun jadiida niyaa haarawa halkanirra. Niyaan haarayomsitu tun waa afur irratti. Tokko kadura man saama ramadaana iimaana wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Nama soomane haala rabbitti amanaa ta'een galata isaa rabbirra herreegata haala ta'een rabbiin isaaf araaramaa dilirraa waan dabre. Amma kam jaa galgalarraa gizee niyatu ani edana soomana edanaa niyadhe jaa. Soomana nama isa yoo soomane rabbiin dilii isaa namaaf araarama ja'an san araarama dilii barbaadan niyadhee jaa galgalarraa taakka. Hayyee hadiisa kaanitti halamaffaa wanni inni hin irraanfanne man qaama ramadaana iimaana wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Nama ramadaana dhaabbate halkan salaate jechu haala rabbitti amanaa ta'een haala galata rabbi irratti herregataa ta'een dilirraa waan dabre rabbiin isaaf araaramaa. Salaatas edana nin salaata taraawiha salaatuuf hin deema. An galgalarraa inni adda maaliin jaa nama soomana keessa dhaabbate rabbiin dilii isaaf araaramaa sanin ni adde jaa. Niyaa haareya halkanirraa nama soomane rabbi dilii isaaf araaramaa takka. Nama halkan ramadaana dhaabbate dilii isaaf araaramaa lama halkanirraa inni adda. Lamaan hime kasadaffaa man qaama leeylatal qadri iimaana wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Nama halkan darajaa qabu dhaabbate leeylatal qadri dhaabbate dilirraa waan dabre rabbi isaaf araaramaa. Halkanirraa leeylatul qadriin barbaadanii addaan akka rabbiin beeku kaa nasiiba akka rabbiin beeku halkanirraa leeylatul qadriin ni adda. Maaliif halkan kun ni shakkame akkanaas jaame 21 23 27 29 halkan witiriiti qariidhaati ja'an. Halkan kun wanni shakkameef akkaanan halkan hunda mirqaanuuf
halkan hundanaaf magaalaa akka ta'uuf soomana taakkarraa eegaleetumallaan nama kabajaa ummata islaamaa faxina warra wal dhageenyu na dhageeysanii akki taatan soomana taakkaarraa eegalteetumaati halkan sin dabrin hanga halkan iidaati jaanitti soomanni bahee hanga dhageessutti halkan hundisiif halkan leeylatul qadrii ta'uu qaba inni tokkuma kana keessa dhokate jan ati kana barbaacha fattashaa asii kaaftee chibbaasuu qabdaadhaa bar kontoraata fuuta yoo rabbi biraa taate inshaallah hadiisa maal juu dalagattaan jee man qaama leeylatal qadri iimaanan wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbih nama halkan darajaa qabu dhaabbate leeylatul qadrii dhaabbate rabbi isaaf araaramaa halkan leeylatul qadrii sanni hadhe jaa sadii kaafraffaa halkan leeylatul qadrii kana barbaada du'aa'ii kadhatu tokkorraa kaasee hanga halkan iidaatti du'aa'ii kadhaa halkan tokko kan qadeeysine daqiiqaa 20 hin dhabin 30 hin dhabin waan kadhattu ikhlaasaan rabbiif jecha godhi gosa waan kadhattu dabaafadhu karoora tarsiimoo itti baafadhu ayyoo rabbiin kiyya fedhe akkanaan tahuu ta'a intalti islaamaa jiruu kanaatiin barbaadaa gurbaan muslimaa jiruu kanaatiin barbaadaa dalagaa addunyaa takkanaatiin barbaadaa akhiraadhaa wajji addunyaa kadhadhaa qalbiidhaan dura gara rabbii tawbaa deebi'a naaf qeebalaa rabbii abdadhaa du'aa'ii halkan kadhaa kontoraata leeylatul qadrii barbaada asirraa kaasii hanga halkan iidaatti waa afran kana soomana keessa gizee seene akka hin irraanfanne soomanni dhufuudhaan duratti tawbaa gama rabbii deebi'uu tawbaa akkanaatiin tawbadhaa akkasuma ammas tawbaan hiikkaan isii keessaa gubbaadhaan gama rabbii kiyyaa dhufee waan juu kana akka hin irraanfanne xiqqoo teenyee walit deebinaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جي أجال لا يا رمضان باتي أرار ما يا رمضان يا جي أملكي أبو يا رمضان جي أخيرك أبو يا رمضان نميس صوم نف يا رمضان أجر نساء قد يا رمضان نميس صوم نف يا رمضان أجر نساء قد ولد بن جرا إغريفوتي الردي بي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رامس رمضان خريف درا دورسنين را قتيانو قبطين اتيانتو عبادة الصوم وهو التفكر في خلق الله عبادان صومنا خيسا قلو قبنو خيسا قري إسيرا توكو التفكر في خلق الله وما ربي خيسا تفكروا جنين كتابنا طريق الهجرتين وباب السعادتين ابن القيم كتبه هقونيف تفكروا فكرة وما ربي تنان خالق بيخو جان وما ربي ربي بيخو أسماء الحسنى وما ربي تيتو فسرا خنا فقيه بي خنا في سريس فقيه نواغدو خدران درا وما ربي تنا جبيسي اومت جبا هندر جبا غديان جبا سبيل اوميان سبيل دانيا إسا إبدت اوميان سبيل دانيا سا إبدا اومي إبدا دانيا إسا بشان اومي جلال كنو أغرتا خيطاني خنقبو شفاء العليل في حكم القضاء والقدر والحكمة والتعليل وان اومي هند وان اومي فقبا زنبلو أدلم لنقرنو وهيف قدا جيتو جان أجايب أبر خنرد ديبئي حكمة جام خنرد ديبئي دانيا إبدا بشان اوميان سيدة بنينفا لينجا قديان لالال الأسد سيد الحيوان وان فارسو فدن هندان لينجا جنينجان دانيا لينجا اينيو مدقيسيت دانيا لينجا خنيسا اوميان وهما تكو يودو يتيو جيفتو سنتو لينجا فقريشكو تيان دانيا لينجا اينيو مي تقبابان وليف قلامي هاسو كان خيست دانيا لينجا خنيسا اومي دانيا خنيسا متي اومي خطابة كمي كباني سنينجي شفاء العليل في حكم القضاء والقدر والحكمة والتعليل تولي دبيتنا ولد شافنا فكرة رجي رابر عبادة الصوم التفكر في خلق الله وما ربي خيس تفكروا خانا جزي جتو مالي فكنا قد جنان جان
كل من علا فالله أعلى منه كل نما ونات الرأولي جي ربي الرأولي جان نما ناجبا جي ربي راجبا جان ملكتا خنا غرسيسوف وما ساتنا جبدو غدي جبار رجبا غدي جان جبان جزي هند على كل شيء قدير جني ربي ملين جرو غرسيسوفي جبيني هندي دانغا قبا آنغون هندي دانغا قبدي دنديتين هندي دانغا قبدي إذان هندي دانغا قبدي تدانغان قمنا تربي دچي سميتي سكراسي صوفي جيجي اگرته خون فكرة اكنا سيغلا ربين خطاب دوا دگيسني اكره گيسن خطاب دوا خيستي واهي تفصيل خطاب تفصيل كان خيست حكيمة توكو جيرا اوگيسا توكو جيرا اوگيسي خون فالج ولانا خنان بيكما بيكمسا خنا سر قبا inni beekumsa san waan sirri qabuu fi faalijiin du'e jan waan injuu kan adda baafattanii mi beekumsa san waan qabuuf waan beekumsa isaa qabu saniin du'e jan inni kun afuri tasiiluma kanarra jira gara dhumaarra jira kun muqaddimaarra jira maaliif akkana kun juzaamin beekumsa dawaa waan kanaati wallaanuu hisaabarra danda'a boodammoo isa kanaan du'e jan kennaan sun duraanuu kennaa rabbiiti jechuu agarsiisu jaan mootii biyyiti ajaa'ibdee ni cabsa duraanuu rabbii kenne jechuu meeshaa abbaa galchuu nama qaraasisuudha jaan jabeenya ajaa'ibame hunda likkii deddeebisa rabbii kennee jira jechuu nama qaraasisuudha jaan hikmaadha akkana akkasumatti tana iddoo warri ifaa dirrefa dalagaa ifaa ajjeesee jira akkana ahsanta شيني غيه كيه لال اسمانو وايو اسن ادبافتون سلاو اسن فخايو سر چقسا شيني غيه شي عبد الله كجان نمتچ افاتولچه افان اسنياته جن inni kun maal jaama dandeeyti rabbii kenneedha ni dhaalame jechuu bar abbaa meeshaa itti kennee isa dhaalee innaa nahnu narithul arda wa man alayha wa ilaynaa yurja'uun akkasitti waa hunda rabbii waan godhe kana waan godheef qaba asirra deebi'ee bal'inni haroodhaa kagartan kun bal'inni bishaanii kagartan kun quduraa rabbii nama qaraasisuu keessa jira dandeettii rabbii nama barsiisuu keessa jira wahuma dandeettii rabbii itti beeynu tanaa'uu waan isii danda'ati jira inna allaha ala kulli shay'in qadiir فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون تاتي تنا مبالغة جنينيتي ملكوت ملك كل شيء جچور وان انسان مل راين كل ليس الذي بيدي اذا حركت ملك كل شيء جچو موت من شوف وحيوتو هي وهما خنا فجعلها درجات هذا ايغريف خنا داوتو تخني وني راقبتن وني سن راقبتن وهما غده ججبدو غده والچالچسه نبريچه ol fuudhee ni mul'isee hundi siitummoo sadarkaan siidhuma qabdi. Abbaa kennee jira. Abbaa irra gartan san hin ajaa'ibinaadha. Amaana hatti kennee jira. Lallal makhluuqni yadullu alal khaaliq wal athar yadullu alal mu'athir. Melekenni wahirra qaceelcha. Atharri mu'athirarra qaceelcha. Akkana jechuu jaan faanti abbaa ajjate hima. ربي خن نقراس سجي خنان أوما ربي برجرت تنوتي أجائب نسون هندسي ربي خنا سن خن أجائب تنو أجائب سيفتي جتو إف كيسا كبا اتين دادتون تاتو يجو أحسنت أكنا لا وفوق كل ذي علم عليم أكنا يجو شفاء العليل في حكم القضاء والقدر والحكمة والتعليل خطاب ابن القيم خنرة أجائب أكنا تجرى وما درجة تقولوا خيسة خنا خيسة قالوا جرا خيسة ربي خن جرا الأثر يدل على المؤثر فأنت أبا جت ركجلشة والمخلوق يدل على الخالق وممني أبا أمهم ربي إذا خنا خن كبينوفي توكو توكو دغونغوري أكا غريو الدنيا أركتنا أركتجو الرافودتي سيمي ربي سي خن جرا اتيما جان akkakasi fikra uuma rabbii keenyarra
أكنا في كنا برا ابن القيم رحمه الله وما ربيتون ربي نما برسيفتي جتشورتي فكل علم في المخلوقات فمن الله فكل قدرة في المخلوقات فمن آثار قدرة الله ملكني دنديتي جبينيا چمنا وما ربي خيس خجرو فالله هو المعطي ربي اسمه كنه وانسا شفت ملكتا بكمسا وما ربي خيس خجرو ربي خنه جرا بكمسا سن أسرق دي بيه إدانو واني وما ربي خيس جرا قن هندي وي أجائب فرنجي سايهن ربي فرنجي خنيتو أجائب موقبا دبين مانو كنتو إني غنا أمانا أبا ديفتني خبيروتين إيامنا مسلم توني هقو أجائبو فيت أبا وانتي أجائب دسانتي أباتي أجائب موقبا وهو الله تعالى إني ربي دچي سميتي جتدو قرآن كلام ربي خينيا خريفو دقيني سن كيسا ربين دعاني خاصة جيت ملكة ربين دعا خاصو دا جيه دنديتي ربي نمك رئيسو في كيه الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أكن يدو أسر الدي ملكة ربين دندياته داجي بريتي ملكة ربين دندياته داجي خا جعل لكم إسني قد من الشجر الأخضر مخا مغرورا مخا خنا جيدا إسرا فوده مخا جيدا خنا راهي مخا جيدا خنا را إبد باسجي فتنا سن دقا أبوليين كي مسلم توتا تفكر الجران دقا إبادا صومنا خيساتي كنا دقيسن مويني جيدا دافي إبد والفاليسا إجتيسن تسمو تناو أغرسيسو فدا مويني جيدا دافي إبد والفاليسا ربي إبدا وان جيدان إسا غوغو إسا دامسو خنا واني جيدان إسا دامسو خنا مخا جيدا خيسان أركم سيسي واول فالا جيدا في إبدا والفالا جيدا في إبدا والفالا مخا جيدا خيسا إبدا باسا جي